tikuze za Haruna al-Rashid. Sikulina Haruna al-Rashid amene ngati mtsogoleri wa Islamu lamma maridha maradha al-mauti tai mene yeyo ada adwala matenda amene iye adadziwa kunena kuti matenda awa sindichira, adadziwa kuti matenda amene ndikudwala apawa sindichira. Munthu wina aliyense wodwala amadziwa zimenezo kuti mmene ndikudwaliramu matenda amene akuonekeramu ndi matenda oti mwina akhoza kunditengera kuimfa. Atakula kwambiri matenda amenewa, qala li a'wane, akuti iyeyo adawaitana asilikali wake, mabodyguard ake, alangizi ake, onse anabwera nthawi imodzi. Atafika qala lahum, anawauza kunena kuti ine mukundiona pakali pano ndipo ndikudwala, ndipo matenda anga amene ndikudwalawa ndikudziwa kunena kuti sindikhalanso bwino ndi kumapeto kwa moyo wanga. Koma ndikufuna ndikutumeni chinthu chimodzi choti mupange ndili ndi moyo, choti ndichione ineyo msanamwalire. Ndiye ananena kuti ihfiru li qabran hatta arahu qabla an udfana fihi, tapitani nonse mukandikumbire manda, mukakumbe manda kabri yanga yoti ineyo ndikalowamo, hatta arahu qabla an udfana fihi, mpaka na ine ndaone manda ameneyo, dzenje limeneyo ineyo ndisanalowemo. Ndiye anthu anakakumba dzenje la manda. Thumma atau ilaihi, atachita zimenezi ndiye adabwerera kwa Haruna al-Rashid faqalu, ndiye adamuuza kunena kuti takumba manda anu olemekezeka Amirul Mu'minin. Ndiye Haruna al-Rashid ananena kuti tandinyamuleni munditenge, mundinyamule pano pa bedi pamene ndakona mpaka ndikaone manda amenewa. Ndiye atafika thumma waqafa fi hududi al-qabri, ndiye akuti anayima mmalire mwenimweni mamanda. Thumma nadhara fihi, ndiye adatsitsa maso ake ndikuona mkati mwa dzenje limene iyeyo akamwalira akagone dzenje mmene. Thumma rafaa, kenako ndiye ananyamula maso ake, watawajjaha ila samaa, ndiye akuti adayang'ana kumlengalenga kumwamba. Thumma qal, ndiye akuti adalankhula mawu awa. Konsepu ine sindimakufuna, koma ndimafuna mawu omaliza amene Haruna al-Rashid akulankhula, amene tilumikize ni nkhani imene tikulankhula pano ya leadership. Takbir! Ndiye akuti Haruna al-Rashid adayankhula mawu nakuti alhamdulillahi, muyamikike inu Ambuye Mulungu. All praises due to Allah subhanahu wa ta'ala. Muyamikike inu Ambuye Mulungu. Irhamu, mkululukireni man zala mulkuhu, mumpere chisoni uyo amene lero lino ufumu wake watha. Ndibwerezenso, Haruna al-Rashid wayang'ana mmanda, kenako akunyamula maso ake akuyang'ana kumwamba, ndiye akunena kuti ya man la tazulu mulkuhu, o inu Ambuye Mulungu amene ufumu wanu sudzatha, ufumu wanu sudzachoka. Irhamu man zala mulkuhu, mvereni chisoni ndi chifundo kapolo wanu amene lero lino ufumu wake watha. Ndimangofuna mawu okawo. Haruna al-Rashid amadziwa kunena kuti ufumu ngakhale ungakule cha mtundu wanji. Haruna al-Rashid akudziwa kunena kuti udindo ngakhale ungakule cha mtundu wanji. Koma izafika tsiku lina limene iyeyo zivute zitani ufumu wake sudzamuthandiza china chilichonse. Imene zivute zitani udindo wake ndi zonse zimene ali nazo sizidzamuthandiza pang'ono pomwe. Tikanena kuti Amirul Mu'minin, mtsogoleri wa Islamu dziko lonse lapansi, ndiye kuti anali china chilichonse imene mungaganizire. Sikuti adali ni nyumba imodzi ngati imene imakhalira ya set president wa dziko, imodzi kapena ziwiri mzigawo,
kapena m'maboma, koma adali ndi china chilichonse, chifukwa kulikonse kumene kudali Asilamu dziko lonse lapansi anali pansi pa ulamuliro wake. Adali chilichonse chimene mungaganizire. Sadali wosowa ndalama, sadali wosowa zovala, sadali wosowa ulamuliro ndi ufumu, chilichonse adali nacho. Koma akunena kuti Ambuye Mulungu akumwamba mvereni chisoni ndi kumkhululukira uyo amene lero lino ufumu wake watha, amene alibenso china chilichonse, atamunyamula udali ulendo omwewo umene Harun adamwalira. Ine ndimafuna ndinene zinthu ziwiri zokha lero, chifukwa zambiri timangobwereza. Ndifuna ndinene quality imodzi ya leadership, quality imodzi yokha, chizindikiro chimodzi chimene chimangosonyeza kuti awawa mukamawaona ndi munthu woyenerera kuti ndi mtsogoleri. Kaya ndi wa kampani, ndikungobwereza, kaya ndi wa kampani, kaya ndi wa bungwe la Asilamu, kaya ndi wa chipani, kaya ndi wa dziko kumene, akangopezeka ndi quality imodzi imene, amadzimika kuti uyu ndiye munthu amene akuyenera kukhala mtsogoleri. Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala kunena kuti laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Inu anthu amene muli Asilamu mukafuna kupanga emulate, mukafuna kutenga chitsanzo chabwino pa khalidwe kanu, pa zochita zanu, mutengere chitsanzo cha mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Koma akunena kuti zimenezi kwa munthu amene amatengera chitsanzo cha mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndi munthu amene amakhalanso ndi zinthu zitatu. Chinthu choyamba, man kana yarju Allah, ndi munthu uyo amene iyeyo akamakhala dziko lapansi amadziwa ndithu kunena kuti ndikukhala pano ndikulakalaka kuti Mulungu subhanahu wa ta'ala azindikonda. Munthu amene atsatire za mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallam akhale munthu amene ali ndi chizindikiro choyambirira chonena kuti iyeyo amadziwa kunena kuti ngati ndikukhala dziko lapansi ndikhale mokondedwa ndipo musangalatsa Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala wal yawmil akhir. Komanso amakhala munthu amene amadziwa kunena kuti zivute zitani tsiku lomaliza lilipo. Chinthu chachitatu, wa dhakara Allah kathira, iyeyo akakhala nthawi zonse amakhala munthu wokumbukira Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala. Zimene ndinene pano, quality amene ndinene pano ya mtsogoleri amene apezeke zinthu zitatu izi ndi amene sikuvutanso kutsatira zimenezi, amene akukhala dziko lapansi mosangalatsa Mulungu kuti Mulungu amukonde, komanso amene akukhala dziko lapansi nadziwa kunena kuti tsiku limodzi lilipo la kiyama lomaliza, komanso iye akamakhala dziko lapansi yadhkuru Allaha, amamuyamika Mulungu. Zinthu zitatu wotera kuti mukangomuona mtsogoleri alibe zimene titchule kutsogoloku mudziwe kuti iyeyo za Mulungu alibe nazo ntchito. Ngakhale atakhala kuti ndi mtsogoleri wa bungwe la Asilamu, ngakhale atakhala kuti ndi mtsogoleri wa Asilamu wonse dziko lonse lapansi, ngakhale atakhala kuti ndi mtsogoleri wa dziko kumene, koma ngati iyeyo saganiza za Mulungu mudziwe kuti quality imene tinene tsiku mukudza pang'ono pomwe. Ngati iyeyo sadziwa kunena kuti tsiku lake adzabwerera kwa Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye kuti zimene tinene pano sizimukhuzanso. Komanso ngati samamuyamika Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala sizimukhuzanso zimene tinene pano. Mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallam nthawi imene anali pa Makka, anthu amene anali makufar, mapagans, adamuvutitsa mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallam kumvutitsa kosiyanasiyana. Palibe china chilichonse chimene ife lero tinganene nkunena kuti ichi chandichitikire nchopweteka kwambiri sichinamuchitikire mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallam adatchulidwa kunena kuti ndi munthu amene anali walikango, munthu onena kuti ali ndi matenda, onena kuti akangobereka mwana nkumamwalira.
zimene mwina inu ndi ine lero sizinachulidwe eti chifukwa chake chinali chakuti mtumiki mwana wake wina aliyense akangobadwa amangomalira ali wamng'ono. Ndiye anthu anatchula onena kuti uyu munthu ameneyi ndiye kuti ngomatenda. Korani kulongosola zimenezi. Zimene inu ndi ine mwina sitinanenedwe zimenezi. Anthu akunenanso mu Korani kudzera mu Korani Allah subhanahu wa ta'ala Mulungu akutuza onena kuti mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatchulidwa onena kuti sahir, mfiti. Ufiti umene kuti mwina ine sananditchulepo anthu inunso mwina sanakutchuleni. Mtumiki anatchulidwanso ndi anthu amene amalalikira kuti sahir uyu ndi mfiti. Anatchulidwa kuti ndi bimbi. Anatchulidwa kuti ndi munthu amene amangolota zimene akuchita. Choncho zongonenedwa ndi pakamwa zidali zosawerengeka. Zochitidwanso kuthupi zidalinso zosawerengeka. Tsiku lina mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam akuswali kungopita kwapanga sijida. Adabwera munthu wina ndikubwera ndi chifu. Mukuchizwa kuno chifu. Tikati chifu lero tukazinga mbuzi. Sichoncho lero. Anatenga chifu cha mbuzi ndikuching'amba kuno bwino ndikukhuthula zonse za mkati mwake zonyasa pamutu pa mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa huwa sajidan ali pasijida akuswali. Inu ndi ine zimene sizinauchitikire. Mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam akudutsa tsiku lina kupita ku masjid panali mzimayi amene anali pafupi ndi njira imeneyo akangomuona amanthira zinyalala, amanthira zitosi za nkhuku, amampaka zina zili zonse zonyasa, kutenga miyala, kutenga minga ndi kumayika mu msewu kuti akamadutsa zimbaye. Inu ndi ine zimenezo sizinauchitikireni. Mtumiki tikunenayi Mungu amuona kuti ndi mtumiki wa Mulungu koma mumtenge kuti mtsogoleri wa Islamu. Ngomene tikufuna ine pamene. Ndiye mmene tikunena apapamu aliyense amene ali mtsogoleri wa chipani, wa dziko, wa bungwe la Islamu, wa bungwe lina lililonse angoziona kuti iyeyo chimodzimodzi mtumiki, ndiye tiziona zimenezi kuti zikumuchitikira kapena sizinamuchitikirepo. Ndiye tifuna tione kumapeto kwake the best quality of a leader kuti mtumiki adapaka mtundu wanji zimene tifuna tione pa zomuchitikira zimenezi. Tsiku linanso mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufika pa climax pa mapeto pa zonse tsopano adali ndi mkolo wake Hamza okondedwa kwambiri amene anamuteteza, amene anakhala naye nthawi zonse kumulimbikitsa ngakhale kuti iwo asanalowe Chisilamu. Koma atalowa Chisilamu muone zimene zidachitika. Inu ankolo wanu okondeka kwambiri amene mmakondetsetsa kwambiri, amene inu mmadziwa kuti na ine kuti ndikhale pano mzati wanga ndi umeneyo. Inde Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala nasirun, ndi amene akunditeteza koma kuti akudzera mwa anthu ena otazinditchingira. Mmodzi wake nkukhala ankolo wanu amene akukuyang'anirani. Likufika tsiku lina akupita ku jihadi fi sabilillah, akubwera mzimayi dzina lake Hind ndikumtuma munthu wina kuti na jihadi ya lero, nkhondo ya lero imene tikulimbana na Islam, your target ndi Hamza. Choti wewe ukagwira lero lino mzimayi amene yakunena kuti ndipereka china chilichonse chimene ungafune ngakhale utanena kuti ukundifuna ineyo. Mkazi wa Abu Sufyan. Abu Sufyan ndi mmodzi mwa anthu akuluakulu a Makuraishi. Koma mzimayi akufika ponena kuti chikakangomowa lero ku battlefield, your target should be Hamza. Iwe ntchito yako onse ukawasiye, just target Hamza. Ukangotana ni Hamza basi. Ankola mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam akubwera adi munthu ameneyi nkumaona kuti wina aliyense amene akubwera patsogolo pake alibe ntchito. Ngati munaonapo mafilimu amene amangoyerekeza majihadi, mwina munaonapo filimu imeneyi amamusiya wina aliyense amangodutsa mpaka nokafika pa Hamza, thumma qatalahu, ndi anamupa Hamza. Ukadilitsa zimene Hindi ananena. Hindi ndiye akubwera mzimayi muone lisopano osakuti kungopha nkusiya, ayi koma kupha ndi kudya matumbo. Zoti nsimukaganiza kuti zimene zimutanga pano. Hindi akubwera ndiye akamuuza munthu wopha uja kuti ng'amba pamimba pa Hamza. Ankola mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam akung'amba pamimba, ndiye anatenga kiwindi cha Hamza
mzimayi amene kusaiza kunena kuti akuti kusangalala the best celebration she had in her life, kuti lero lino amene amamukondetsetsa mtumiki Hamza uncle wake ndathana nawo. Ndiye kuti Yesu mtumiki atanisa pamenepa ndathana naye, akutenga chiwindi chake ndi kudya cha fresh cha munthu. Inu ndine simunabe moyo wona vuto kati mene kuti m'bale wanu ndikuphedwa ndikuchita kudyedwa za mmimba, kuti anthu amene apanga uchigawengawo aonetse kuti they have achieved, apeza chimene iwo amafuna. Zimenezi zikumuchitikira mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiye akutsala yekha opanda anthu ena omuthandiza kuti azimuteteza. Ndiye mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwachidwe bengani nthawi hajara min al-Makka ila al-Madina, wasamuka kutoka ku Makka ndiye wapita kukhala ku Madina. Thumma assasa dawlatan islamiyya, ndiye akukhazikitsa the best Islamic state ku Madina, imene azinjenjana alankhula last Eid kunena kuti it was characterized ndi zinthu ngati izi: al-musawa, kufananiza pakati pa anthu onse. Adakuuza nino avinjenjo nena kuti law saraka Fatima, mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam as a leader in Madina akwauza anthu kunena kuti inu musamapange zimene amapanga Mayahudi, zimene amapanga atsogoleri ena, akaba mwana wawo mnyumba mwawo, akaba minista wawo wa boma lawo, akaba mtsogoleri wawo wa bunge lawo, alibere ntchito akumusiya wa free go. Mtumiki akunena kuti no, law saraka Fatima, na mudziko lino la Islam limene mtsogoleri wake ndili ndiye mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ngakhale ataba mwana wanga yekhayo amene anatsalapo mmodzi Fatima, laqata'tu yadaha, ndikanadula dzanja lake. Kufananiza pakati pa anthu amene okwayaganira, kaya ndi pabungwe, kaya ndi pa dziko, ndino president, ndino MP mu constituency mwanu, ndino kansala mu wadi mwanu, ndino ashekhe pa mzikiti panu, provided ndiwe leader, ufananiza anthu onse akhale ofanana amene okwayaganira. Takbir! Wala adala, chilungamo, straightforward. Wa qul i'dilu, Qur'ani kunena zimenezo, kunena kuti pangani chilungamo straight, osamakodetsa. Anthu ena dziko lapansi ambiri ngati akupeza mavuto lero, eti si chifukwa chinanso tuya, chifukwa chake kungokhala kunena kuti mwina anango bado onena kuti apa sizili bwino, inu apa sizili bwino, basi amene amakhala mdani wa dziko lapansi. Amene timafuna dziko lapansi lino anthu akhale anthu onena kuti apa sipali bwino, iye pali bwino. Mukuona bwanji iye pali bwino, zikhale choncho. Ndiye mtumiki akukhazikitsa al-adala wal musawa, chilungamo, justice, komanso equality in Madina Islamic State. Chikuchitika ndi chani nimalize nkhani isopano. Ku Madina mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam adali ofoka kwambiri. Islamu they are numbered just very few. Adali waislamu ochepa kwambiri. What they could not withstand. Saka natha kuti ayime ndi alimbane ndi makufaru, mapagans. Therefore Quran idauza unena kuti mzingokhala osabwezera. Koma akasamuka kupita ku Madina, tsopano Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala wapatsa mphamvu nde anauza kunena kuti udhina lilladhina dhulimu, tsopano mwalamulidwa, mwaloledwa kwa inu anthu amene mwaponderezedwa kuti mubwezere akakupangani attack. Don't be offensive. Inu musayambe anthu amenya ayi, koma be defensive. Mungu asiteteza akamabwera. That's the principle of Islam. Ndema chidule mtumiki Muhammad sallama akukhala pa Makka pa Madina, mphamvu za chuluka, is got strength now. Alini mphamvu. Akubwera ni Fath al-Makkah, to conquer the Makkah, to take it back to the hands of Muslims. Akaitengenso Makkah ibwere mmanja mwa Islam. Akupita tsopano mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam alinda asilikali okwanira, ayindi zida zokwanira, ayindi ndalama zokwanira. He's got everything that you can name it. Zimene zimampangitsa munthu kuti akhale mphamvu. Mtumiki zonsezo tsopano ali nazo. Akubwera
ku Makka. Tifuna tuone the best quality of a leader. Mtsogoleri wa Islam akubwerera atafika mwachidule akupanga konka Makka. Anthu onse aku Makka alibe mphamvu pakali pano. They have been overthrown by Islam. Alandira mphamvu na Islam. Ndiye onse anakhala pansi mmene takhalira. Ndimvetserani kuno bwino. Onse anakhala pansi ngati mmene takhaliramo ngati macaptives anthu oti agwidwa. Anthu amene agwidwa ku nkhondo kuti alibe mphamvu. Asilikali a Islamu mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam awazungulira anthu onsewo. Mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam ali patsogolo. Onse akhala pansi chonchi. Ndikuchulira ndipo anthu awiri kapena atatu. Hindi mzimayi amene anadya chiwindi cha Hamza ankolo wake amtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam amene mtumiki adalira kwambiri maliro wake akumuona kuti ali pagulu anthu omwe lija kukhala pansi. Munimvetsetse kuno bwino nkhani kumene kupita. Akumuonanso kuti amene anatumidwa kunena kuti your target should be Hamza. Okapaya iwe wina aliyense ulibe na ntchito koma angokhala Hamza. Akumuonanso wakhalanso pansi ngati mmene takhalira. Uja amene mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam akuswali adabweretsa chifu nkukankutulira pa mimba pake kwenati pa mutu akuswali imene ili najisi. Akumuonanso kuti mkulu uja ndi uyo okhalapoyo. Onse amamunenaja kuti ndi fiti mtumiki. Amamunenaja kuti ndi bimbi amangolota. Ose aja akumaona mmodzi anala bale yake. The Makka was just a small society, small community. Aliyense amamudziwa, ananitukwana uja ndi uyu, anapa Hamza uja ndi uyu, anapa chakuti chija ndi uyu. Zosawerengeka, uncountable. Zinthu zosawerengeka zimene zidachitika anakuchita mtumiki. Muzaka 13 ali pa Madina, ali ku Makka. Ndiye muone sopano the best quality of a leader. Mtumiki akupanga bwanji. Akwafuta anthu achiona kuti madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum. Simple, very simple question. Nonse makhala pano ndikukuona ndi kuno bwino. Muna mmanditukwana muli pompano. Mmati ndine wosabereka, ndine wotsoka muli pompano. Ndine mfiti muli pompano. Olankhula muli pompano. Ondichita muli pompano. Munapha ankolo wanga Hamza muli pompano. Munapha masahaba anga mbiri majihadi mosemu muli pompano. Madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum. What do you think that I'll do? Mukanza kuti ndipakachani lero kwa inuwe. Ndiye wina aliyense azizifunsa mwene wakhalapo, Mulungu ayelekeza kuti inuyo ngamene munachita zimenezi kwa mtsogoleri amene. Ndiye aliyense amaganizira ndinamutukwana tsiku lijali, ndinapha m'bale wake ndine, ndinapaka zakuti ndine. Ndiye funso likungobwera kwa wina aliyense madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum. Mukuganiza kuti ndipakananu bwanji lero. Iwe unapha ankolo wake ukuona bwanji lero. You are under my control. I'm controlling. Lilo tinena kuti ndine mtsogoleri wa dziko. Amene reserve bank yonse ali m'manja mwake. Asilikali onse ankhondo ali m'manja mwanga. Apolisi onse ali m'manja mwanga. Mwachidule chitetezo chonse chili m'manja mwanga. The first citizen. Imeti manenera pa chizungu. Chilichonse chili ndi. Ndiye akukufunsa kunena kuti umanditukwana dzulo lija, unapha m'bale wanga dzulo lija, ukuona kuti lero ndi mphamvu zonse zimene ndili nazo lero ndikutani iweyo. Tikufuna titulutse the best quality of a leader. Anthu aja ndiye akuzayankha kunena kuti akhul karim. Oyipa amakhala ndi mawu abwino kwambiri. Munthu wachabe amakhala okomaliribe. Omwe aja mtukwana aja munthu osayenderera, munthu oyipa, otani, lero akuti akhul karim. With the soft words. Our beloved brother. Mbale wathu okondeka. Okondeka mtukwana dzulo kummenyezana kupha ankolo wake. Zavuta lero. Akhul karim. Olankhula modeka. Our best brother.
ibn Akhul Karim, the son of our best brother. Ya Allah. Mbale watu walemekezeka iwe kwambiri Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Komanso unabadwanso kwa mbale watu sowina Abdallah amina ali bambo wako walemekezekanso. Komanso kuchokera kufuko la Quraishi walemekezekanso. Banu Hashim. Too much exaggeration now. Akujumsa mchele. Akusika pamene bongo. Mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam akumwelesa kwalide yofunikira kwambiri imene mtsogoleri wina aliyense lero chimene nakubwera ndi chimodzi chokhachi basi achitenge. Kali mtsogoleri wa bungwe la Islamu, kali mtsogoleri wa dziko, kali mtsogoleri wa chipani, tikunena pano kwalite ya mtsogoleri. That's all. Sidi kuyang'ana kuti mtsogoleri wake ni wakuti. Koma ngati umanena kuti wewe ni mtsogoleri, ndio chama kama kwa kawaji Islamu sina ngatule mza Islamu wewe. Ndio mwenye abadi chisimu. Yes. Nemtumika kunena kuti idhabu. Atwaja kwa mawaja ndio tuna akuyembekezera. Fuso linabwera mukuganiza ndi pangananu bwanji. Na wonso angoyamikira mbale watu walemekezeka, ochokeranso kwa mbale watu walemekezeka. Uona ndi wewe kuti kwatuti panga bwanji. Koma lankhola munyengerera mwachisoni na kudikirira. Fakala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtumiki wanu ndi mtumiki wanga Muhammad sallallahu alayhi wasallam akubweretsa kwalite yofunikira kwambiri ya mtsogoleri. Ndiye akunena kuti idhabu wa antum tulaqa. Nonse mbere mwakhaliramu iwe unapankholo wanga iwe unanditukwanadzana ndi dzulo, iwe udapanga zijazi ndi zijazi zonse zija nonse mutayimirira. Anthu aja nkungoyimirira. Idhabu wa antum tulaqa. Nyamukani muzipita nonse. You are free people. Mama. Ziko zotega lero? Lero ziko zotega zimenezo? Idhabu wa antum tulaqa. Nyamukani nonse muzipita. Ndibe nanu vuto linalili lonse. Ndukuziwa munanditukwana. Munapa mbale wanga. Munachita izi ndizo. But I don't have any problem with you. Ndibe vuto linalili lonse nyamukani muzipita. Al-afu inda al-maqdira. Forgiveness when you have strength. Ukhululuka nthawi imene iwe uli ndi mphamvu zonse zoti ukhoza kugwira nkumfinya munthuyo anthu osanenanso chilichonse. Ngati simtsogoleri wa dziko wafinya anene nda, simtsogoleri wa bungwe la Islamu wanena anenenso nda, simtsogoleri wa kampani walankhula anenenso nda. Utakumpondereza munthu, utakumchosa ntchito, utakumpaka suspendi, utakumpaka chilichonse mene ungapangire chifukwa uli ndi mphamvu zonse zili m'manja mwako. Koma mtumiki akutiphunzitsa nena kuti the best quality of a leader ndi kukhululuka pamene iwe uli ndi mphamvu zoti ukhoza kubwezera. Takbir! Kukhululuka pamene iwe uli ndi mphamvu zoti ukhoza kubwezera pa zimene adakuchita. Mtumiki akanatheka kungonena konse watanyamuleni kasiyeni kumaula. Zotheka. Onse watatengeni pakanawo nchaku ena mango atanga wapanga ditinting onse watisaonenso. Chifukwa tu anthuwa man qatala nafsan. Munthu amene angafe munthu zimakanga tu wapanso anthu anzake ambirimbiri. Ndisiyira pamenepo. Akanatha kumutenga amene anapha mkolo wake kuti anapha munthu nayenso aphedwe. Koma mtumiki akuti dzipitani nonseni, you are free people. Ndibe nanu vuto nali lonse. Funso langa ndi lakuti kwa inu atsogoleri a kampani, kwa inu atsogoleri a bungwe la Islamu, kwa inu atsogoleri a mabungwe osiyanasiyana, nanga inu MP, nanga inu akansala, nanga president kumene a dziko kapena achipani, utsogoleri wanu nga mtundu wanji? Kodi mmagwiritsa ntchito mphamvu zanu popondereza anthu pamene kuti inuyo mukanatha kuwakhululukira? Islamu chikunena kuti al-afu inda al-maqdira, forgiveness when you have strength. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.